E obra teatral aki ta yama El cielo en la tierra. Di unda ta nace e nomber? Na december nos a haci un drama cu tabata yama Ora cielo ta bin na tera. Esey ta ora Dios a nace, el a bin na tera. Awor akinan cu ta Semana Santa nos a yam'e El cielo en la tierra. Kico esey ta? E ta un drama unda nos ta bay mustra e hendenan kiko a pasa den cielo ora Hesus tabata sufri su muerte. Dios a manda su angelnan, pero angelnan no por haci nada. E nan a wak tur cos. Dios a bisa, Boso por tei, pero boso no por haci nada. Anto kiko nos ta mustra den e drama akinan? E impotencia de angelnan den wak kiko nan ta haciendo cu Dios, cu nan ta wak a Dios, a Hesus, y Hesus ta bisa, No por haci nada, keda ketu. Anto de esey ta trata e drama aki y tambe e dolor cu su mama ta sufri. Pasobra Maria tabata sa cu e dia ta ta por bin, pero ora un mama ta wak con kico nan ta haci cu su yu, esey ta hopi duro. Anto nos kier tambe mustra esey y en realidad nos kier mustra e amor y pasion cu Jesus a haci y a duna nos pa bay cruz pa e perdon di nos pecaonan. Mi ta invita tur e hendenan cu no ta conoce e historia o ki ki por ta no ta tin hopi asi conocimiento kico a pasa un Viernes Santo, kico nos ta celebra, kico nos ta recorda. Mi ta invita tur e hende ey ta un dia pa famia e por bin hende grande, hende muchanan, e ta gratis. E ta un drama ku nos ta hasi komo iglesia para evangelisá i pa konsientisá e hendenan kiko en realidat a pasa djabièrnè santu. E ta akinan na Odres Nuevos, Paradera kuatro, seis ora i mei. Mi ta konsehá pa bin mas tempran pasobra mi sa ku auditorio aki ta bai ful yen. Ta Bièrnè Santu, dia tres di abril. E biaha aki e storia ta un tiki mas fuerte i. E biaha aki e públiko lo wak un biaha mas kiko Maria lo por a pasa den ora ku nan a hiba Hesus na krus, tur su emoshonnan, su pensamentunan, su preokupashonnan i mi sinseramente e papel aki e biaha aki e no ta mas fásil, e ta un tiki mas duru sabiendo kon fuerte e storia aki ta, pero tambe e ta e storia di mas importante den mundu. Dikon? Pasobra Hesus ta e rason pakiko nos ta akinan, pakiko nos por tin un chèns un biaha mas pa mehorá nos bida, pa transformá nos bida, pa kambia nos kurason i tur esei ta posibel danki na lokual Hesus a bin hasi den e mundu aki pa nos. Den e palabra nos ta wak ku Hesus ta tin e poder di ku un palabra so e angelnan por a hasi lokual e ta ta ke liber'é. Pero Dios ta tin un plan i e plan a tata pa e bin sakrifiká su mes pa humanidat. Anto e angelnan por a hasi tur esei, pero nan tabata na na merset di di e palabra di Dios ku a bisa nan a bin pa duna Hesus fortalesa. Anto esei ta e funshon di e angel Gabriel ku nos tin nan mirando tur kos ku ta pasa i dunando Hesus fortalesa den e skit ku nos ta bai hasi. Anto esei ta e parti bunita ku Cristo bin pa muri, anto e por a e por a duna un palabra i tur kos a kaba. Pero e amor a tene ku el a pasa e proseso pa ami i abo awe por ta libremente bin serka dje i wòrdu duna un oportunidat nobo, haña un bida nobo i tin un bida nobo den dje, un bida di pas, un bida di amor, un bida yen di goso i goso berdadero. I mi ta invitá bo dia tres pa bo bin wak e drama ku ta bai tin. E ta bai ta tremendo, e ta bai impaktá bo i e ta den un temporada ku nos ta wak tur loke ta pasando rònt di mundu. Nos tin ku buska di Dios. So e ta e úniko kaminda.